Tak perlu khawatir dan takut ketika kucing mendengkur saat di dekat kita. Kucing seringkali mendengkur dengan keras jika diusap dan dipijat bagian atas leher dan kepalanya. Dengkuran kucing saat berada di dekat kita merupakan tanda bahwa kucing merasa tenang dan nyaman saat berada di sekitar kita. Kucing yang mendengkur ketika dilus juga menandakan bahwa kucing sedang berada di masa bahagia. Kucing merasa tenang dan sayang dengan pemiliknya, sehingga kucing merasa dunianya nyaman, tidak tertekan, tidak stres, dan tubuhnya baik-baik saja. Anak kucing mendengkur untuk berkomunikasi dengan induknya. Selain induk kucing, mendengkur sebagai cara untuk menenangkan anak-anaknya. Ada manfaat lain dari dengkuran kucing. Suara dengkuran juga merupakan cara yang efektif untuk memberitahu anak kucing di mana induknya berada.